«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». 102. 102. 102 жителя Башкирии. Башҡортостандан 102 кеше. 102 жителя Башкирии. Башҡортостандан 102 кеше. 102 жителя Башкирии воюют в Сирии на стороне боевиков. Башҡортостандан 102 кеше Сирияла боевиктар яғында һуғышалар. 102 жителя Башкирии воюют в Сирии на стороне боевиков. Башҡортостандан 102 кеше Сирияла боевиктар яғында һуғышалар. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».